Enw fi ydy Elin Hughes a dwi'n artist cerameg yn gweithio yn Dolgellau. Nes I graddio o'r cwrs beth a Cerameg yn 2019. Nes I dewis astudio cerameg am nifer o resymau gwahanol. Pryd o'n i'n coleg yn Dolgellau, ges I cyfle I fynd i'r gwyl cerameg rhyngwladol yn Aberystwyth ac roedd gallu gweld yr artistiaid o ar draws y byd I gyd yn gweithio hefo clai mewn ffyrdd hollol wahanol wedi agor llygadau fi i'r posibiliadau o gweithio fel yma. So ni'n deud, un o'r uwchafbwyntiau fi oedd bod gennym ni gymaint o artistiaid yn enwog yn y maes sy'n dod I ymweld ar y cwrs trwy wneud darlithoedd a wneud arddangosiadau. Felly gennym ni pobl fel Joe Taylor a Jess Findel a Itzga Palmer. Ac oedd y cyfle yna I gallu siarad hefo nhw a gweld nhw'n gweithio mor arbennig. Fel bod y staff I gyd ar y cwrs hefo gymaint o arbenigedd ac be dwi'n rili diolchgar amdano ydy sut mae'r tiwtoriaid wedi dal I cefnogi fi ers I fi graddio. Felly dwi weithiau'n anfon dan ydy wedi sgwennu atyn nhw neu maen nhw'n yn referees ar gyfer cyfleoedd dwi'n neud ceisio ar gyfer. A hefyd maen nhw'n dal I... Hyn o bryd dwi hefo studio yn Dolgellau a dwi yn creu gwaith cerfluniol haniaethol sydd yn edrych ar traddodiadau celf yng Nghymru a hunaniaeth. A dwi'n gwerthu trwy cwpl o orielau yn y Deyrnas Unedig yn Circle Contemporary yn Cernyw a hefyd yn Dover Street Market yn Llundain. Ac dwi'n dysgu cerameg rhan amser a hefyd yn gweithio fel cynorthwydd i'r gwyl cerameg rhyngwladol. Un o uchelgeisiau fi ar gyfer y dyfodol ydy ffindio ffordd I teithio fel rhan o gyrfa fi. Pan o'n I yn y prifysgol ges I cyfle I fynd dramor ar Erasmus I studio ac oedd gallu dysgu amdan traddodiadau cerameg mewn gwlad gwahanol mor diddorol felly. Y cyngor swn i'n rhoi I myfyrwyr sydd yn meddwl am astudio yn Ysgol Gelf fysa I aros yn chwilfrydig ac I aros hefo meddwl agored.